dewam kên, bigêro bivinîd, ma va ma hê Mardîn de. Bîyeran ma taqîb bikê, ma dewid pîya bigêro, pîya bivin. Belê gêrayîşê Bigêro Bivîn dewam kên, eka yone meyman mi ho cê mi di, yo meyman mi bi keyf, ma yî bişinas, barc ez ma binê sohbet bik. Merheba tir. Merheba, çiman ser. Se kenî, durum senî? Baş o, ma tu razî wa, elhamdulillah, çok şükür. Ma hay gêrên, ma ome dewê şima, va yo merdum est, ma berjî tu bişinas. Çiman ser, ez Zekîya, Zekîya Ayvî, Ayvî Melçaqo. Ayvî Melçaqo. Ka va kek Zekî, va îtya de hanî hem va vengî weş, va hem ez va hana taqlîdon ken. Derif va şina in çara kot ti vîr ti va ez çim. Mesela zê zarajan kena. Anu nêr kewa ana. Necmî kewa. Necmî kewa, hem nêrke hem mîrke. No orada go. Ti çara musa hena? Wala, ez yawan ra musa ya. Yawan ra musa. Yan ti venga den zarajon, he? Şu an ya, bunu zaraj xo kom kerdê. Û mesela pisîng. Peki pisîngan de nêr may çin a? Nê. Wala ana tena şew ti vej tever dewid bik şar pêr tersen. Eyn go bitersen yani. Peki va, kek Zekî va ana çîz ken, va taqlîd cinîz ken. O çito hikaye çito? Nê, ez, mesela, veng peyan day, mi rê kontrol şawitê. Vatê, alo, alo, ê ti se kenî? Wele baş o, ma tu razî we, çê nêkena. Ê ka to mi rê kontrolî nêşawitî? Wele ez o newe ram sûk ya, ez o to rê bişawî. Erê çaxo ti mi rê bişawî, ez o her roj veng to dî. Ez kama misaît bî, ez o to rê bişawî. Tu ena kerdin, tu kontrol wajin. Kontrol wajin, he. Şirawitên ti? Erê kontrol mi rê şawitê, ama derhal mi rê şawitê. Allah Allah. Wele. Barcê nîvatê mesela, nîzonên ti Zekî? Ez a vajî, alo, kî yê? Vatê ti kî ya? Mi vatê ez Zeynik a, Zeynik. He, vatê xana Heyzeyn ti ya? Mi vatê erê. Vatê telefonê to çê kê yo? Mi vatê çê keynek da ma wo. De vatê keyneka şima heme wa ma aramîş ko. Mi vatê law ez kerra, vengê şima nîno mi. Îbo Ehmed Mihemed ana bêrê no telefon vano çi? Û mêrmekî qapat kerd. Qapat kerd. Ne veng ne hes. Ti xo nên kertê. Peki. Ma ti rê zaf teşekkür kên. Ma ti şinasna, ma zaf bî şa. Çiman ser. Kamera ma ha îtya de, ti îtya ra kesî rê selam kenê, çoy rê selam? Mi rê selam ma kena, miletî têrê, heçê goşdarey ma kenê. Selamê ma hemin rê. Ey, çiman ser. Ay, ti telefona yin ra kontrol waştê, yin rê selam kenê? Her çî mi rê kontrol şawitê, selamê mi hemin rê. Nê, nê la, in veng ti ra belin fom nîkerê, o veng xo bîn ra vaj, vaj ez ti rê selam kena. Nê, nê, veng cînî ra vaj, veng cînî ra. Erê. Her çî mi rê kontrol şawitê, ez selamanê min kena, wa mi helal ke. Wa ti rê helal ker. Belê ma ome, ma gêrê, ma dî û ma ard şima ver. Programê Bigêro Bivin eno hefte Mardîn Dêrik di bi. Zazeyê ma 300 serr ine ra ver Bîngwel ra omey îtya, ma heyatê yin ra yo programo weş, yo programo rind ard şima ver. Ma ka sey kên, ma îtya di qedînên, ma yona hefte pê yo programo weş, pê yo programo rind yên şima ver. Eka hol bonê xwu ra, weş bimonê, xatir bi şima.